Dihamo kadongan jumpa mo sa di acara palabok roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sa tajalo hata ni debata renungati hita sadaryon jumulo mahita martanya. Asini roha madihamu doho dame nasian debata mata doho nasian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Ia renungan sadaryo dibuat do sian buku renungan wasiat doho judul hati goran di bagasan pangurupion. Nama roja hamai sian hata ni debata di sada Timotius 5 ayat sia 110. Dohot pangodol hononna sian sada Timotius 5 ayat 10 songono ma didok debata hatana disi. Alai molo adong nama balu na marsol hoton na porsea. Ima paturehon na sida asa tarpature ture huriai na mabalo na tutu. Pangurupion manang bantuan ikod do di pasahat tua kajolma na tu makarikoton si tutu akka pangurupion tua ka tarmobima na pugos. Alai tutu godang do halak na sasitong na adong do niati ibana. Alai tong say makirim lahu mangido pangurupion. Ido na sipata mabahin pangurupion na naing tapas sa hatiga bedang tepat sasaran. Manangdang adil tu halak na betul-betul makarikoton lau diurupi. Dilion Apostel Paulus do poda songo dia partor ding mina laho patupahon pangurupio tu akan na mabalu. Hati hai ya akan na mabalu masuk do tu horong ni akan nagale. Jala narikot dinasida pangurupio. Puasa songoni. Ala dung marujung siado panna nama narihong ngulu na nasay laon. Gabe swadong benwain nama narihotsa. Nian dang sudi halak nama balui halak nagale. Torok doa kaina nama balu na tergolong poso dope. Totu boy dope manguduti nguluna. Marhite na mangaludui par karicuan. Manang marhite-hite na muli musek. Boy do nang keluarga ni na mabalui mangulupi. Molo paradongan. Manang adong dinasida. Ia na patut siurupa nima aka na mabalu nang matua. Manang aka nang suda gogo nang lanjut usia. Dohot aka na mabalu na pokos dohot na somampo. Poda ni Apostel Pauluson martujuad do asa takas hasahatan ni pangurupion tuaka na makarikoton. Ido na ginoaran hatigoran ditikilah mangalehon pangurupion sian ruas ni huria tuaka na mabalui. Siap podaon marsiajar dohita ia prinsip ni hatigoran dang dos hapehan na tusudi halak. Alai hobar doi tuaka na makarikoton. Molo adong na makarikoton otik ma dilehon. Molo adong na makarikoton godang ma dilehon. Marhitei ganuk mamajalo hobar tu na hinarikoton nabe. Nung nga taulahon hati korani marhite-hite na mga lehon pangurupion. Tuaka keluarga tuhita sama hita manak tu gereja. Songon sada tanggung jawab dihita halak na porsea. Amin. Songon ni mahata ni debata renungan dihita sadaryon. Unang lupa kadongan. Like, subscribe, jala bagi hotua kadongan. Alamar hite-hite. Nadoho dohita mangurupi ulau marbarita nauli rabdohot YKB. Yayasan Komunikasi Bersama. Mauliate debata mamangaramoti. Horas